Gloria a Dios. Hermanos, en nombre de sangre de Cristo, en mi nombre es José Alex Solano Ponce, evangelista, llevando la poderosa palabra del Señor, dando testimonios en nombre de sangre de Cristo. Hermano, desde pequeño he sido católico, mis padres han sido católicos en nombre de sangre de Cristo. ¿De dónde vengo? Vengo del distrito de Locroja, provincia de Churcampa. Pero Señor me llevó a un lugar que se llama, un lugar que se llama Gangarais Lircay, viva un distrito de Jochajasa, en nombre de Sangre de Cristo, trabajando en la obra de Dios. Amigo joven, yo quiero que abras tu corazón, wawqi pani, sunquykita kichaykuy, imaynaraq kachkanki qan? En nombre de Sangre de Cristo, mira, ñuqa willasqay kayta. Uñaymantam karqa taytaykuna, mamaykuna karqa católico, total no creen nada. Empecé a crecer, estudió primaria en distrito de Locroja. Pasé, llegué a estudiar secundaria en Ciudad de Huancayo, en el colegio Tupac Amaru. Gloria a Dios. Pero después empecé a practicar hechicería. He sido hecho pacto con el diablo en el ser, en el Tiglio que va para Lima, en nombre de sangre de Cristo. Y que ñuqa kayta nisqayki kaypi. Comimos Satanás hecho pacto. Acá mismo he hecho una sacando mi sangre, comimos demonios, pero tres veces tres veces he vuelto. Kimsa bismirami kutirqani ñuqa chay naman pacturuanaypaq mana facilachu. Haciendo pacto empecé a hacer brujería, hechicería. Chay pacto ruarutim chay Satanás. Una mujer dormía en mi lado, una mujer muy maravillosa, una mujer gringa, una serena. Kuyayllapaq warmi. Y tuve una oficina en Ciudad de Lima, en Ate Vitarte, en Mercado Ceres, en nombre de sangre de Cristo. Y muchos clientes empezaron a venir cuando empecé el brujo. He sido brujo de alto rango, he sido ex sacerdote de Satanás. Y chakaypi qan kachkanki chay sara qhawaq, chay naypi qhawaq, uyarikuy wawqi pani. Tarde o temprano vas a rendir delante de Dios, no escaparás delante del amado Espíritu Santo. Y ñuqa kayta nisqayki. Cuando empecé, llegué a ser brujo hechicero, ¿sabes qué pasaba? Me venían muchos, hasta los evangélicos me venían, católicos me venían, en nombre de sangre de Cristo. Católico una para hacer amarre. Para hacer amarre, por ejemplo, imataq chay amarre. Por ejemplo, huk jovinta qhawarun y chayta chukchanta apamuq karqa. Al día siguiente munasqanta ya hacía amarre hinantiqa kikillanmi warmiq chay aunque maynaña machu runa aunque tenga 60, 70 qatikuq karqa en nombre de sangre de Cristo. Hasta ahí tenía odio a los evangélicos, tenía odio, hermanos, a los pastores. Y ñuqa nisqayki, muchos mana creenchu kayta. En nombre de sangre de Cristo, ¿sabes qué? Kayta ñuqa ñuqa niykusayki wawqi uyarikuway. Hasta he matado cuatro pastores, pura hechicería porque tenía odio. Y muchos pastores, ¿será cierto? ¿Cómo será? Si el pastor no ora, no clama, puñuylla puñukunqa, tarde o temprano ese pastor va a morir. En nombre de sangre de Cristo. Porque el diablo te va a sancochar, te va a desayunar. En nombre de sangre de Cristo, hermanos. He sido cosas terribles, lo malo he hecho, hermanos. ¿Cuánta gente me venía? Empresarios que tenían harta plata. Entre ellos se vengaban. Kikin pura venganakuq karqaku. La verdad, ñuqa nisqayki. Pero yo trabajaba, hermano. Niwarqa kay runata kay turaykap al día siguiente salía muerto. Lucerowan puni ñuqa saruchi karqani. En nombre sangre de Cristo, poderoso nombre de Jesús. Por eso te digo, amigo, entrega tu vida a Cristo, joven, caballero, puedes tener cualquier carrera o profesión, en nombre sangre de Cristo. Cristo está dispuesto que abres tu corazón, pero si tú te encuentras en difícil, si caminando a los brujos, ¿sabes cuánto pagas a los brujos? Mira, ñuqa nisqayki. Cuando venían a hacer consulta ante mí, cobraba 7.000, 8.000 soles, 3.000 soles. Yo nunca cobraba 2.000, 1.000 soles, no. Chaypa. Hacía cola, hermano. No necesitaba ni propaganda. Hay muchos brujos que hacen Huancayo. También en Huancayo, muchos brujos, a varios de los hermanos la han asaltado. Engañaykuspa, eso no es lo que hacen propaganda, son brujos mentirosos. Cuando tú eres verdaderamente un brujo, no necesitas ni propaganda, ni televisión, radio, nada. Kikillanmi runa hamunqa. Con el mismo demonio invocas, el mismo Satanás va a sanar, pero momentáneollam. Uyarikuy wawqiy, icha chay kachkanki, siendo evangélico, haykaraq siendo evangélico, hay unos pasanki brujo mana sañaspa. Chaymi chay vidaykipi nanay, toda la vida sufrinki, ñakarinki. Hoy día tienes oportunidad que tú te arrepientes delante de Dios Altísimo que está en los cielos. Y ñuqa nisqayki, nunca pensaba llegar a predicar la poderosa palabra del Señor. Y ñuqa nisqayki, cuando he sido ser hechicero, brujo, ¿sabes qué? Había un anciano de 75 años, me empezó a evangelizar. Uyarikuy kayta, nombre sangre de Cristo. Huk anciano kasqa, mana yachaq, pero él oraba. Orakuspa ñuqarayku. Tenía tremenda amor. Kuyakuq karqa chay anciano. Siempre aunque evangélico chiqnikuch pay hamuchkan nispa. Hijo, ¿sabes qué? Llumpaytan qanta kuyayki, qampaqmi kunan orakuchkani, nispa niq karqa laduypi. Ñuqañataq niq kari, yanqach kay ancianoqa ñuqata burlakuwachkan niq karani. En nombre sangre de Cristo. Pero la verdad, un día el anciano kayna hechicería ruwachkata chayaramun. Cuando está haciendo un amarre en nombre sangre de Cristo. ¿Sabes qué ha pasado? Kuyakuynin, o sea, había traído, Ricky, ya no éramos acá en la chocolucha, o sea, había cocina choclitos, maicito había traído. Me dice: "Hijo, come. Pronto ya vas a predicar", niwan. Imataq kay machutaq pasan nin. Ñuqaqa manam evangélicochu kasaq. Yo tengo mi Dios, nispa niq karani. Llumpay liso runa karqani, total, terrible, odioso. ¿Sabes qué, hermanos? Hermano, mana runa hawa, yo de noche volaba, hermano. Pawaqmi karani, en nombre sangre de Cristo. He sido un brujo de alto rango, ex sacerdote de Satanás. Cuánta maldad has hecho lo malo, hermanos. ¿Ah? Total chiqnilinko, total rabioso, odioso. En nombre de sangre de Cristo. Chaymi ñuqaniki wawqipani. Ahora tienes oportunidad que tú entregas tu vida a Cristo. Corres peligro, joven, caballero. Yo sé que tú me estás escuchando, qhawachkanki. Yo sé que en tu cama estás ahí en esta hora. Necesario que tú entregues tu vida a Cristo. Corres peligro. Y purichkanki. Hoy día tienes oportunidad. Y ese es tremendo, hermano. Ñuqa nisqayki. ¿Sabes qué? Hasta como era brujo, hasta los bancos he ido a sacar dinero. Manam ni qhawaqchu karqaku ñuqa. ¿Por qué, hermano? Porque tenía pacto con el mismo demonio me llevaba, hermanos. ¿Ah? ¿Cuántos he sacado, hermanos? He sido un hechicero. ¿Cuánto van? Mira, he saldado en Lima tres bancos en nombre de sangre. Nadie me miraba. Pero es alta magia en nombre de sangre de Cristo. Es necesario que tú eres, si tú, o de repente tu familia asaltante en el banco, escúchame, amigo. Hoy día tienes la oportunidad que tú entregas tu vida a Cristo. ¿Cuántos delincuentes hay? ¿Cuántos asaltantes hay en Lima que están robando? ¿Sabes qué? Arrepiéntete. Chaymi ñuqaniki, ñuqapas bancoman yaykuqmi karqani, pero manam ñuqata qhawaqchu karqa. Porque tenía pacto con el mismo demonio, con el mismo Lucifer. En nombre sangre de Cristo. Chaymi ñuqaniki kachkan oportunidad que tú entregas, que recibas a Cristo en tu corazón. Yo sé que qam me estás viendo por tu celular. De repente me estás viendo por internet, no sé, pero yo sé que te me estás viendo, joven. Amigo mío, entrégame. Tú dirás, será, esa es mentira. No, es cierto. ¿Sabes cómo he hecho el pacto con Satanás? Uyarikuy. 12 de la noche me he presentado. Muchos dicen que se presenta de animal. No. Una persona normal como tú viene, con terno. ¿Ya? Chayaramun. Hemos a empezar a hacer una, ¿cómo se llama? Un contrato bajo un así, una acta. ¿Ya? Kaymantam yawarnita hurquni, de acá mismo. Chaywan firmayta qallaykuni. ¿Para cuántos años? He hecho un pacto del satánico con el mismo demonio para 14 años de vida, para tener. Chayllapaq. Ya? Hinantes imaynam chay parlaniku paywan, pay nin. A ver, hijo, sumaqllata payqa rimapayasunki. Imata qan munanki? Ñuqa nirqani, yo quiero ser brujo, quiero ser algo, quiero tener más dinero, quiero tener más plata, quiero tener fama, nispa niq karqani. Yo, y sabes qué? No solo así, yo tuve maestro de las huaringas. En nombre de San Cristo. Yo sé que qhawamachkanmi por redes que tenía el maestro, el brujo del boliviano, Huanturi se llama, Uyarikuay. Él me enseñó a pasar el pacto. Chaywanmi hermano, chay yachaykachiwanta ñuqa lluqarqani chay alto chay tiklluman, chaypi 12 de la noche, pero kimsa vez miran, primero pega fracasando, mana presenta. Tercero nini, tercero pe caballo hamun uywara, o sea, un caballo gris viene, empieza a venir, caballo rojo, en nombre sangre de Cristo. Tercera pe kutini, chayraq presenta como demonio, vestido con ropa fina, con ropa así, elegante, en nombre sangre de Cristo. Muchos dicen que el diablo viene con cacho. No, no viene con cacho. Venía una persona, primero una voz estaba como león, como tigre, ni kamunraqmi. Chaymantaqa runa piña rikuriramun, con un terno, con un sombrero color blanco, con un terno color negro. ¿Ah? Hapinakuykuniku. ¿Cómo estás, nini? Paynikuan qampas imaynam kanki niwan. ¿Cómo estás, niwan? Hapinakuykuniki maki maki. Estoy viniendo a hacer contrata contigo, nini. Allinmi pasa aquí. A un despacho tiyaykachiwan chaypas suma sumaq qurimanta kachkan asiento kachkan, o sea, kachkan napas misapas qurimanta llipipipikuchkan. Chaypi tiyaykuniku, parlaniku. En nombre sangre de Cristo. Hinantin sabes iman pasakun chay en chaypi firmaykuni niwan. Yanqata qampas fallaruwankiman nini ñuqapas paypa niwan. Kay contratataqa respetanayki nini. Paypaq niwan, ari ñuqa respetasaqmi. Hinantin niwan kaynata. Pero qampa taytayki hukmi kachkan niwan. Ñuqa nini, pitaq si taytayqa nini. Si ñuqapa taytayqa wañukunñataq nini, sunquypiqa. En nombre sangre de Cristo. ¿Sabes a quién se refería? Se refería que está Dios de los cielos, a Jehová de los ejércitos, en nombre sangre de Cristo. Amigo, joven, mano ñuqa yanqa brujo sara hawaqchu. Hay muchos brujos que caminan mirando su maicito, su naipe. No. Amigos, en nombre sangre de Cristo, yo sé que me están escondiendo en diferentes departamentos del Perú. Hay brujos de alto rango, menos rango. Y aparte también ñuqa nisqayki. He estudiado 2 años para ser hechicero. ¿Para qué? Para ir a competir a otro país más. El mejor brujo hace Santa Sam ñuqa nisqayki. El mejor brujo hace bailar a un sapo también. Sapo tas tusichinico. Chayta ñuqa nikusqayki. Chaymi kachkan kunan oportunidad que entregas tu vida a Cristo. Pero ñuqa nisqayki. No fue fácil para hacer pacto con mismo Satanás. Chaqa nishka kimsa veces. Primero pega manaraq rikurimunuchu. Hamukun solo viento, huracán todavía. Hamurika. Tercera pe kutini. León, tigre, qaparikamo en nombre sangre de Cristo. Pero imaynata ruwarqani manam sanuchu. Sas imayna ruwarqani. Traguta tomaba y tomando licor. Total anima porque total akukatapas akustin. Qhari qhari lluqani altuman. Chaynalla. Y chaynatami en tercerapi kutini igualito. Mas tragutan tomakuykuspa total sinka presentakuni. Kukata akuykusparaq. ¿Ah? Kikin demonio presentakaykamuwan. Wawqipani. Chaymi chay ñuqata ruwaqani hinantin chay kikin mismo Satanás luce presentakaykamuq. Su terno era color negro y su sombrero blanco con sus zapatos, ropa fina. Hapinakuykuniko riki. Allinllachu wawqiy kachkanki. Qampas allinllachu nispa. Kunan ya contratata ruwasunchik qanwan. En nombre sangre de Cristo tiene poder. Chay contrato mi hermano, ¿sabes qué pasaba? Kusisqa kutimuni, ahora se ha hecho. Kallpa, kallpa, con ganas, con fuerza. ¿Ah? Pira ñuqata pi imanaranga, pipas imanar kunan ñuqa fracasanga nispa rimasqa pensaste chayna purqani. Puro evangélicos, ¿qué van a hacer esos pobrecitos? Nispa hermanos. ¿Sabes por qué he hecho esas cosas? Es que tenía resentimiento en mi corazón. ¿Sabes qué? Mira, muchas cosas, cuando he sido joven, muchas cosas he pasado, hermano. No fui fácil. Porque, ¿sabe por qué esas cosas? Por dinero. Cuando yo estudiaba no tenía dinero de dónde comer. Entonces empecé esto es lo que es astrología. Empecé a tener maestros de las huaringuas. Yo sé que me está escuchando de Piura. El maestro que es el anciano. Yo sé tú me conoces, quién soy yo. Tú me has enseñado. No sé si vivirá ese mi maestro de Piura, de las huaringas, tanto del Bolivia. ¿Ah? Entonces ese pacto empecé a hacer en nombre de sangre de Cristo. Dios hizo, empecé muchas cosas, hermanos. Chaymi ñuqaniki chaymi pacto ruwarutim. Kuyallapa warmi gringa una serena puñukarqa laduypi en nombre de sangre de Cristo. Kaymi kay texto bíblico en nombre de sangre de Cristo. Deuteronomio 32, versículo 39 dice: Ve ahora que yo soy, ved ahora que yo soy y no hay dioses conmigo. Yo hago morir, yo hago vivir. Yo hiero y yo no sano, no hay quien pueda librar de mi mano, porque yo alzaré a los cielos mi mano y diré: yo vivo para siempre. Amén. Y kai, ¿qué quiere decir? No hay otro Dios que esté en los cielos, dice, es el Jehová de los ejércitos que está en los cielos. Dice, Él tiene la vida y la muerte. No escaparás delante, ojo de Dios, amigo joven, en nombre de sangre de Cristo. Nadie dice de mi mano podrá librar, dice la poderosa palabra del Señor. Manam pipas ñuqapa makimantaqa librakunmanchu ninmi Señor. Ñuqam quni wañuyta kawsayta ninmi Señor Jesucristo. Y ahora tienes ichachaypi kachkan brujo, hechicero, uyarikuay. Manam escapankichu, Dios mantaga, quiero decirte, es necesario que tú te arrepientes en nombre, sangre de Cristo. Aleluya. Mándame, hermanos, no te vas a escapar. Tarde temprano como brujo, si estás haciendo mal a tu prójimo, caerás pronto. Es necesario que tú vengas a pie de Cristo. Te habla un hechicero, un brujo que haya hecho pacto con el mismo demonio. Y es necesario que tú te rindes. Yo sé que tú me estás viendo en esta hora. Nombre de Jesús. ¿Cuántos políticos me venían para que sean alcaldes? Para que sean presidentes regionales. Uyarikuy kayta. Venían, hermano, para hacer ganar. También, mira, al presidente regional de Junín ganó, llegó a ser presidente. Cerrón sabe que él da trabajo conmigo para que llegue a ser gobierno regional. También el gobierno regional de Huancavelica sabe muy bien. En nombre de sangre de Cristo. Yo sé que ustedes conocen al que se ha muerto, Pico Salas. Pico Salas también vino de mi consultorio. Hice un trabajo para que gane, para que llegue a ser gobierno regional. El gobierno regional de Ayacucho sabe muy bien. ¿Ah? Ellos van a contratar, hermano. ¿Cuántos muchos alcaldes políticos? He hecho trabajo perfecto para que llegue a ser. Y tú dices, ¿será cierto? Y me dirán que no. La hechicería existe. He trabajado. Cuando tú trabajas el alto rango, mano, yo no necesito ni maicito, ni orjuma pagape, ni razón. No. Al mismo Satanás invocaba. Chaymi ñuqa nisqayki, uyarikuay kayta. A veces un empresario me viene y me dice: tal mi enemigo lo matas. Y lo hacía, hermano. Al día siguiente salía más, ¿cómo? Lucero ya, mi hermanos, Lucero saruchi karqani y qam brujo yachachkanki. Cuando tú haces el trabajo, si debe tener brujo, hechicero fino, en nombre sangre de Cristo, yo quiero decirte, las estrellas vuelan y llega al mismo lugar. Muy bien, wañunqa animal o quien pone sarusqa kanqa wañunqa en nombre de sangre de Cristo. Chaymi ñuqa niki kanan kachkan oportunidad que tú te arrepientes en nombre de sangre de Cristo tiene poder. Atamos toda porción del demonio que hay. En nombre de sangre de Cristo. Chaymi ñuqa niki. Yo sé que qam qhawachkanki de repente kachkanki chay alcalde ganachani. ¿Cuántos alcaldes han ganado conmigo? Han ganado, hermanos, en nombre de sangre de Cristo. Gloria a Dios. Bendito sea tu nombre. Por eso quiero decirte que es necesario que entregues tu vida a Cristo en nombre, sangre de Cristo tiene poder. Y no fue fácil salir de este lugar, hermano. Fácil karqa. Chaymi ñuqaniki. Cuando usted haciendo esa maldad en nombre de sangre de Cristo, pero siempre había un anciano que estaba hablando del Evangelio. ¿Cuántos enfermos me venían? ¿Sabes qué? Hasta propios evangélicos me venían. Mana sanayta atispa. Ñuqapa consulta ñuqa así. Estos pobrecitos, ¿cómo vienen, ah? Hinallaqa Diosta paykuna maskachkan. Ayunankusa niq niq karani, asikuq karqani. Ñuqamanta hamuchkan favor mañakuqa. ¿Sabes qué? ¿Cuántos evangélicos me han pagado a veces? Me pagaban, hermano, bronzoy, toros. Me pagaban buen dinero. Pero obrapas kunan Señor, obranpaqqa, a las justas waqanku. Ni fiesta pago ni churayta munankuchu. Pero mana allinpa icha total, maymantas qullqita prestakupa chayarachimunku. Chaymi ñuqaniki wawqipani, yo sé que tú, siendo evangélico, me estás escuchando, qhawawachkankim qan. Ama chayna kaychu. ¿Ha? Mana allinmi chasqaykachinkunki qullqita imapapas. Te lo llevas ahí. Pero Señor pagan nada, hermanos. Tú eres más duro. Ticta eres, hermanos. Tacaño eres. No quieres que Dios su obra que avance. Ni capaz bendice a los siervos de Dios. Pero mana allinpi chasqaykachikunki. ¿Ha? Chayna mi hermano consultorio hamuq karqa siendo evangélicos, también católicos me venían, hermanos, hacían cola. Tenía discípulos, dos discípulos tenía. ¿Ah? Uno atendía, uno hacía pasar, yo como un rey karani. En nombre sangre de Cristo. ¿Y sabes qué pasaba, hermanos? Enfermo con cáncer, enfermedades desconocidos. Chay doctor despachayman. Y sano salían. Pero poco tiempo nada más. Y chaypi kachkanki warmi qhari. O eres católico o yarikuay o es sacerdote. ¿Sabes cuántos sacerdotes han venido a mi consultorio? Curakunapas hamuq karqa, monjakunas hamuq karqa consultorio cuando están enfermos, venían de verdad. Hamuqmi karqa. Total, enfermos, monjas venían. Chay monjakunapas hermanos, salían sano. ¿Ah? Sacerdotes igualito. Me decía, tú si eres bueno. Manam pipas kanchu nispa hermano. Chay huk wawqinchita hermanos. Hurqurusqa wak Huancayo llaqtawa ukupilla achka brujukuna kan riki. Chaypi hurqurusqa huk wawqinchita hermano qullqita cerca 4500. Kimsa brujuta chayta sipiykuni por engañar. Mana ñuqa runa masita engañaqchu karqani porque yo era efectivo, porque estaba trabajando con mismo Lucifer en nombre, sangre de Cristo. Por eso quiero decirte que tú te arrepientes. Si tú no te arrepientes, ¿sabes qué? Directo para el infierno vas a irte en nombre de sangre de Cristo. Yo sé que y esto mismo, yo sé que tú me estás viendo en esta hora. Es necesario que tú te arrepientes en nombre de Santo. Si tú estás caminando en hechicería, haciendo mal a tu prójimo, tarde o temprano vas a caer. No escaparás delante de ojos de Dios. Ni me mira. Deuteronomio que dice: Manam pipas ñuqapa makiymantaqa escapan nincha Dios palabra. Deuteronomio 32, versículo 39 kanispa. Ñuqam quni wañuyta kawsayta ninmi Dios palabra en nombre de sangre de Cristo. Quiero que se glorifiquen en esta hora. Cuántas personas que están aquí enfermos. Es necesario que entregues tu vida a Cristo, amigo joven. Gloria a Dios Santo. Chayna runam karqan, hermanos. ¿Verdad? Hasta médicos me venían pidiendo favor para que operen. ¿Ah? Yo sé que el doctor, el médico que ha tanto medicina, 10 años, 15 años. ¿Cuántos neurocirujanos me venían? ¿Ah? Para que operen, hazme un favor. Tal persona voy a operar, hazme este trabajito. Hacía trabajo para los médicos también. Para los enfermeros hacía. ¿Cuántos profesores también venían para que lleguen a su plaza? Para que lleguen a tener trabajo. Médicos, doctores, ingenieros para que tengan trabajo, para que tengan empresa, me venían a pedir favores. Yo sé que qam, tú, ingeniero, tú eres que eres médico, yo sé que tú me estás viendo. Has trabajado conmigo, pero es necesario que entregues tu vida a Cristo, porque si tú no entregas, ¿sabes qué? Quiero decirte, vas a irte para el infierno. Arrepiéntete. ¿Ah? Hay muchos médicos, hermanos, trabajan con mismo Satanás. Porque yo hacía trabajo para que salga bien su operación. Por eso muchos médicos salen exitosos. ¿Ah? Chaymi ñuqaniki kachkan oportunidad Señor mapawaykamunaykipaq. Pero ama ya terco rebelde kaychu wawqipani. Cristo te ama. Reciba a Cristo de todo corazón. Chaymi ñuqaniki, ¿sabes qué? Si te dijera, hermano, son muchas cosas, muchos enfermos han venido. ¿Cuántos empresarios han crecido? Hermanos de Huancavelica, de Ayacucho, de otras regiones, tanto de Piura, de Lima. ¿Ah? Ahora son empezar con hechicería. Yo sé que hay muchos negociantes también que trabajan con brujos. Ama llankaychu. Señor trabaja. Si tú quieres prosperar económicamente, primero adora a Dios que está en los cielos. Él te va a bendecir. Muchos empresarios trabajan con brujos para que tengan harta plata. Muchos. Muchos narcotráficos también trabajan. Yo quiero decirte ese. ¿Ah? Pero todo es momentáneo, pasajero. Por eso te digo que entregas tu vida a Cristo. Estamos en tiempos peligrosos. Aleluya. Chaymi ñuqaniki wawqipani. Kachkan oportunidad. Bendito Dios. ¿Ah? Bendito Dios, chayta ñuqaniki. Chaykuna pa médicos, cirujanos venían, enfermeros, profesores para que dejan, para que tengan plaza, para que trabajan para allá. Mana yaykuyta atispa, ¿sabes qué pasaba? Me venían a mí. ¿Cuántos ahorita, al tiempo de campaña estamos ahora? ¿Cuántos estarán trabajando? Tanto los candidatos, los alcaldes, los regionales con brujos trabajan. Los señores candidatos, no trabajen con ese. Porque ¿sabes qué? Cuando nosotros somos brujos, ¿sabes qué? Diablo ponen su tinta entre canico. En nombre de sangre de Cristo. Es necesario que entregas tu vida a Cristo. Amigo, yo sé que tú... ¿Y cuántos militares policías me venían para que tengan cargo, para que lleguen a ser a la policía? De entraban, hermano, a mover mi carga. Familia chayaramun. Wawaymi yaykunanta munani policía, que hay trabajo otro hay que chayam. Así, así ingresar para que sea policía. Aunque mana ya pero era policía. De entraban. Mujeres policías ahí. Para que lleguen a alto, tener alto cargo, de alto rango, los policías igualito ingresaban. Porque hacía el trabajo perfecto. Por eso te digo, pero ¿sabes qué? Tanto plata que he ganado no me sirvió para nada. ¿Por qué? Y te voy a decir. Porque al mismo Satanás ofrecía un corazón de unas criaturas, hermanos. Gloria a Dios. Esa persona era yo. Para tener más poder, man atineo kanaypaq. Para tener más poder, hermanos. Por eso el enemigo se manifestaba a través de mi boca. Hablaba, hermanos, muchas maravillas. Pero, ¿sabes? Cuando llegué a ese, pero el anciano no me dejaba, hermano, seguía clamando por mi venía. Un anciano. Qam kachkanki de repente anciano, maninki qam, manam liyta yachanichu atinichu, qampas evangelizawaqmi y qam hina huk anciano de 75 años me empezó a ganar para el evangelio de Cristo. Gloria a Dios. Un texto, Apocalipsis 21, 8, ninkanispa. Kay anciano, mi hermano, ni carga. Joven, hermano, ni va mi kani. Ama hermano, no hay karani. No me digas hermano, hermano kani. Pero kayta liykapuway ni carga. El Apocalipsis 21, 8. Chaypi niwan. Chaypi nin, ahí dice, mira, pero los cobardes, incrédulos, a los abominables, homicidas, los fornicarios, hechiceros, los idólatras, todos los mentirosos tendrán su parte en el lago que arde con fuego azufre, que es la segunda muerte. Chay anciano kusiku karqa bravo. Pero sabe ñuqa nisqayki, qammi chay allqu kanki niwan. Qammi kanki chay kuchi kanki niwan. O sea, tú eres cerdo, me dice. ¿Hasta cuándo te vas a arrepentir? Ahí qallaykuchan anciano. Hinantin nini imata canción pero me está ofendiendo niq karqani. Yanqata qan anciano qampas wañuruwaq wak wak allqu hina niq karani. Total. Mana allinchu karqa vida. Total un terrible. Total odioso, rencoroso. Yo sé que qam qhawachkanki pani. Kachkanmi warmi pipas brujakuna. Icha qampi kachkanki chay bruja, arrepiéntete. En nombre sangre de Cristo tiene poder. Warmipipas kanmi chay bruja, qhawaqkuna. ¿Ah? Chaymi hermanos, así karqani. Pero ¿sabes qué? Este anciano no se rendía, sigue orando. Pero sabes, huk tiempo pay, iman pasarusqa chay ancianowan. Había empezado a ayunar 7 días de ayuno en nombre de sangre de Cristo. 7 días ayunó chayaramuwan. Niwan kay nispa. Hijo, ¿quieres vida o muerte? Niwan, wañuytachu munanki o alluqhina wañuytachu munanki niwayta qallaykun. Hinantin nini, ¿quién eres tú para que me digas? Chayna niwachkante, mi hermano, ¿sabes qué? Tulluymi katkatatayta qallakuykun. ¿Por qué? Porque esa anciana se mira se llena llenura del Espíritu Santo con el poder del Espíritu Santo. Ñuqa nisqayki anciano, qan joven, caballero, que seas tú, hermano. ¿Sabes qué? Aunque te manda lita chanquicho, solo ponte cuentas con Dios, ayunoman churakuyki. Maynana yachaysapa runatapas ñuqa nisqayki. Con lleno del Espíritu Santo vas a empezar a predicarlo. El fuego de Dios va a salir por tu boca y va a ser convertido al Evangelio. Amén. Chayta ñuqa niki en nombre de sangre de Cristo. Para Dios nada es imposible. Hinantin chay anciano rimapayawan iman pasaku hermanos. Tulluypis katkatatayta qallakuykun porque estaba con poder llenura, llenura del Espíritu Santo. Qunquriyta qallaykuni. Imataq pasawachkan kay watas hina rikuni parece amarrado. Wat kay waskan watas hina rikuriruni. Hinantin sabes qué? Chay anciano kusikun glorifican hanaq pacha cieloman. Kaqaya Señor, kay brujo wichaykurun. Paymi kanqa predicador. Paymi predican intirun llaqtaman muychimunqa palabrayta nispa kusikun lado laduypi saltanra. Imatataq kay sinvergüenzaqa saltasqa nichkani sunquypiqa. Gloria a Dios. Rabiakuchkanta, pero mana ya imayna porque parece que watas hina rikun qunqurichkani ya. Man watas hina kakuchkani, man imayna ruwayta ni kayman kuyta atinichu. Porque esa anciano estaba con llenura del Espíritu Santo. Chaymi ñuqa niki wawqipani. Si sirtumbi qan si Diosta servikunki sunqumanta. Hinantiqa si tú de verdad sirves a Dios de todo corazón, ayunas, clamas, aunque fue un científico, kanqa, aunque doctor mana yachaysapa, mayna yachaysapa runatapas sirtumpi, chay runapa orakunka ayunanki, tarde temprano vas a ganar alma para Cristo. Pero ñuqa niki, hermanos, imata ruwan ni siquiera huk almatapas ganankichik qan tiyakunki asientoykipi sin hacer nada. Ima cuentata me entreganki Señorman. Ninkichu Señor, Señor mana ñuqaqa ari qanta alabarayki, orakurayki ninki hinalla. Pero si no tienes fruto, mana kanchu riki, obrayki. Si no, ¿qué cosa va a hacer? Nada, hermanos. Por eso, chaymi wawqipani, en vez que tiya chay asientopi tiyanayki, chay sillallapi tiyakunayki, trabaja para la obra, empieza a predicar la poderosa palabra de Dios. No te quedes conforme con lo que tú sabes. Yo conozco muchos teólogos que han estudiado, riqsini, muchos teólogos, han estudiado seminarios, pero de quién, hermano, mano, ni siquiera evangelio rinchu haya, wasinkupi tiyakunku. Puedes conocerla por mira, Dios para mí ya mayna tapa tapa, pero mana ni siquiera jugar mata ni siquiera ni vida de ganankichu. No sirves para nada para el Señor. Por eso yo te digo, esfuérzate, gana alma para Cristo. El Señor necesita obreros. Mana obrerokuna kanñachu wawqipani no hay obreros. Necesitamos en nombre de sangre de Cristo. Y sabes, chaypi iman pasako hermanos, cuando me ganó el anciano, empezó a hacer fiesta. Ñuqarayku fiesta ruran kusikuymanta. Kaqaya ganaruni nispa. Pero sabes qué? Huk punchawmi richkarani huk trabajaruwaq. ¿Ah? Huk empresario contrataykuante para hacer mal al otro empresario. ¿Y sabes qué pasó? Chaypi ancianota urqu puntachampi naka orakuchkasqa qunqurinpa nispa Señor, paymi predicanqa, paymi qampa mensajillo intirun intirun llaqtaman apanqa, intirun país, intirun nacionmanmi chiqachinqa. Paymi predican nispa orakuchkasqa ñuqa uyari imatataq kay runaqa ruwachkan. Ñuqatachu rantikus Dios nimi ima yanqach kayqa ruwachkan nini. Chayta uyarikuspa piensapakuni imatataq kay icha imatataq ruwayta Diosta mañakuchkan ñuqarayku ñuqallata mana chay inútil kayman entenderqanichu. Estaba encomendando mi alma a Dios. Gloria a Dios. Hinantim, hermano, ¿sabes qué pasó? Chay evangelioman entregakurutin, cuando se me entregué mi vida, empezó fiesta, pero chaymanta, Satanás empezó a vengarse de mí. Diablo pone vengakuyta, porque yo tenía 35 libros de magia de alto rango, hermano, ni yo no era cualquier brujo. Uyarikuy brujo, qam kaspaykiqa munaspa hamuy laduyman. Ñuqawan parlari. Manam ñuqa qamta yanqachu niki, icha kay chaypi kachkanqa sara hawaq, naypis hawaq, warmipi qharipi, hamuy ñuqawan parlay. Ñuqa yachasqayki ñuqa sapota tusuchiqmi karani. Luciromi runata saruchiq karani wañuq karin segundos. Uyarikuway kayta. Ñuqam karqani sabes kayta ñuqa niykusqayki. En nombre sangre de Cristo. Culebrapa corazonninwanmi corazonta hurquspa hermanos polvo mágico preparaba. Chay polvo mágico preparaykuta sabes qué pasaba? Kikillan pukuykuti warmika qatikusunki munasqayki. Hasta casado o soltera, kikillanmi qatikusunki hinasqanwan puñunqa. Ese trabajo así, hermano, porque era alta magia el poder de Satanás. Manam yanqa chay sara hawaqchachu no, pero cobraba bien, hermanos. ¿Ah? Por una consulta cobra, ¿sabes cuánto? 1500, 2000 soles. Para hacer el trabajo, 7000, 8000 soles. Por eso te digo, pero ahora Cristo me vino para predicarte que tú te arrepientes en nombre sangre de Cristo. Y cuando me entregué mi vida a Cristo, ¿sabes qué? Satanás se vengó de mí. Vengakurun ñuqamanta. Imaynata. Yo tenía negocio, aparte como era brujo, tenía negocios en Lima. ¿Ah? Puestos tenía. Al día siguiente suwakuna lliwchata aparusqa. Vacío quedó, sin nada me quedé. En nombre sangre de Cristo. ¿Ah? Chay libro kañaykutipas ichi hinaran qaparin diablo. Nispa qaparin ñaw nispa ichi hinaran qaparin. Total, porque tenía Satanás contacto, hermanos. Hinantin tuta Satanás hamuruwan. Ahora sí, kunanmi wañunayki hamuchkan de diablo. Kunanmi qam wañunki nispa, hermanos, sueñoypi peleayta qallaykuy Satanás. Chaymi corazón nanayta qallaykuwarqa. Manam facilchu. 7 años, uyarike hueso y pellejo. Es necesario que entrega tu vida a Cristo. Hermano, no fue fácil. Dios me empezó a corregir. Hasta mana mikunaypaqpas karqachu, hermanos. No tenía para comer. No tenía nada, hermano. Total. Ni nada, ni un sol. ¿Qué harías tú, hermano? Familia pachugasran, abandonada por tu familia. En nombre sangre de Cristo, hermanos. No tenía nada ni para comer. Mana wiqiypas karqañachu waqanaypaq. Porque el Señor corregita aparte qallaykuwan por hacer, mira, por matar a los pastores. También sí mató pastores, hermanos. Ese pastor que no oran ni ayunan, nada. Chaykunapas makin wañusqam karqa, hermanos. Chaymi ñuqaniki. Kachkanmi kuna oportunidad Diosman pawaykamunaykipaq. Imatan qhawanki pawamuy. Uchay kasqaykipi qunquri. Arrodíllate. ¿Hasta cuándo va a estar terco, rebelde? Ruyganalla kanki. Pastor rimapayasunki, mana kasukunkichu. Hinalla kanki, rebelde. Manam tiempo y que pones excusas. ¿Sabes qué? Huk punchawmi Diospa juicio hawaykiman chayamunqa. Joven, caballero, ñuqa nisqayki, no desafíes a Dios. No escaparás delante ojos de Dios. Es necesario que entregas tu vida a Cristo. Puedes tener, mira, puedes ser profesional, cuántos cartones, puedes ser profesional, quien sea. Pero es necesario que entregues tu vida a Cristo. Y quiero decirte, no desafíes a Dios. Escapa del infierno, amigo, joven, caballero. Tú puedes tener tanto dinero. Maynana qullqisapapis kawaqmi. Pero manan Diospa ñawinmanta escapankichu. Chayta ñuqaniki wawqipani. ¿Y sabes qué? No fue fácil para mí. Fácil mana karqachu. Aparte Dios corregita qallaykuwan. Hueso y pellejo. Ni mikunaypa karqachu, ni pachakunaypa karqachu. Ya no tenía lágrima ni para derramar. Pero ¿sabes qué? Pasó los 7 años, Dios empezó a levantarme para la gloria de Dios. Empezó a levantarme para la gloria de Dios. ¿Sabes cómo? Kayna ñakarishkata, hermano. Una persona blanca resplandeciente llegó a mi lugar donde que estaba, niwan. Levántate, Lázaro hinaraq. Ahora dijo, levántate, necesito que empieces a trabajar en obra, niwayta qallaykun. Pero chaypi mana entendí, otra vez viene otra voz, levántate, hijo, quiero que tú te levantas. Ahora quiero que llevas tu mi mensaje a diferentes países del Perú. A todos los departamentos del Perú quiero que llevas en nombre sangre de Cristo, niwan. Al que te bendice va a bendecir, al que no te bendice no va a ser su bendición, niwayta qallayku, hermanos. Hinantin, hermano, total katkatatas hatarini. Qhawani, pitaq chayqa, ¿quién será esa persona que me está hablando? Pero no había nada. Pero empezó a recobrar fuerzas. No tenía ni, mira, manam, chay unquytikiqa, hermano, manam kanchu ni ganas hatarinaykipaq totalmi. Los huesos están temblando. Pero Dios me empezó a levantar para la gloria de Dios. Hinantin, mi hermano, ¿sabes qué pasó? Chayna, mi hermana, chayra yakukunata timpuchiyta tomayta qallaykuni, porque no tenía ni para comer nada. Tullpaman churani, chay yakuta qunichini, timpuchini, hermanos. Agua nomás estoy tomando en nombre de sangre de Cristo. Hinantin, mi hermanos, empecé a recobrar fuerzas. La familia empezó a decir, ahí está, ya se levantó, mis hermanos, chiqniwaqninkunapas, hamuytaña qallayku la milagro de Dios. En nombre sangre de Cristo. Mira, chaymi ñuqaniki, wawqi pani, icha qam kachkanki chay mana iglesiaman riy munaq, terco, rebelde, wasiykipi orakuchkani mana pastornikita kasukuq, rebelde kachkanki. Orakuchkani Dios nispalla kakuchkanki, pero ¿sabes qué? Está desobedeciendo a Dios. Es necesario que vas al templo, a la madre, se adorar a Dios que está en los cielos, chaymi ñuqaniki kunan kachkan oportunidad. Señor te está llamando. Señor Jesucristo, empecé a pasar esos problemas. Pero saben yo, iban a pasar con hermanos. No fue fácil para seguir a Cristo. Chayna richkani, iglesiapi kakaruachkani, hinantin huk prueba chakaykamun, hermanos. ¿Qué harías tú, qam wawqi pani, imata ruwawaq? Tu esposa en hospital, tu hija en hospital, huknin wawa wañusqa. Ni mikunaykipaq kanraqtachu aparte. Gloria a Dios. Chakaykamun, hermanos. Trabajachkani, hermanos, materialmente. Huancavelica llaqtapi, noticia chaykamun. Huknin warmaykin wañukun niwan. Hinantin kay yaku hina chakaykamun hawayman. Como un, que alguien te habrá aventado un, así como un agua, hermano, con agua fría. Me quedé helada, hermanos. Digo, ¿ahora qué hago? Encima no tengo trabajo, no tengo, encima no tengo dinero, ¿ahora qué hago? Lo tengo hospitales en hospital. Lo otro en hospital, lo otro hijo muerto. Pasane huchajasa llaqtaman. Chaypi, ¿sabes qué? Los enfermeros estaban atendiendo. La familia empieza a decir, ahora tu hijo se va a quedar, ahora, ¿qué harás? No tienes plata. Chay ahora favorta mañakuni, manam pipas favorta quwayta munanchu. Nini, yanapayki kay carroykiwan ya aparapay Huancavelica llaqtaman hospitalman, munanchu. No, mi carro está malogrado, niwayan. Waqani, hukñam rikuriramun chayrachiwan, hermano, con tu enfermero Huancavelica llaqtaman. Ya medio muerto. Hinaspa wawaqa pasaron total, chiriyaron, chaynapi se ha puesto total muerto ya en Huancavelica, 12 punto de la noche, hermanos. Hospital fue un internado kakuchkan. Imaniwaq en nombre sangre de Cristo. Chaypi atendishkan cinco médicos están atendiendo. Era tres médicos de Lima, dos médicos de Junín, de Huancayo. En sala de emergencia esa criatura está, hermanos. ¿Y sabes qué ha pasado? Wañurun. Niwan doctor, ahora sí, señor, vas a sacar al morgue a esta criatura para ya de una vez documentos pasan. Sapallay kachkani orakuchkani, señor nini. Ahora qué hago, no tengo plata, nispa señor orakuchkani, qunqurichkani. Waqachkati, mi hermano, ¿sabes qué? Chayramun, un enviado de Dios, un ángel de Jehová llegó. Niwan, hijo, imamanta qam waqanki niwan. ¿De qué estás llorando? Tú me dice. ¿De qué lloras? Yo estoy acá, me dice. Esta criatura que está muerto, él está durmiendo, hijo, niwan. Payqa puñuchkan hinalla niwayta qallaykun ñuqa nini kay doctorqa burlakuwanchu imaynata. Solo un minuto y medio me está hablando, un minuto y medio. Era una persona de vestido blanco, cabello rubio, ojos azules. Hermano, en nombre sangre de Cristo, ¿qué harías tú? Ahí estaba el ángel de Jehová, el Jehová de los ejércitos me había visitado, hermanos. Yo quiero que tú aplaudas y así milagro puede vivir, puede ser en tu vida ahora, en esta hora, momento también, si tú creerás. Si yo quiero que tú te arrepientes, rodíllate en esta hora. Conoce cuál es tu problema, no sé qué necesidad tienes. El ángel de Jehová te puede venir a visitarte. ¿Y sabes qué pasó? En nombre sangre de Cristo. Pasó este hermano, mira, una maravillosa cosa. Rimapayaykuwan, hinaspa chay wawaman churaykun, hermanos, su mano en su frente y acá pechonpi churaykun. De repente no vas a poder ver. Estás viendo esta criatura. Hermano, la ha puesto en su mamira, en su frente, en su pecho, en nombre de sangre de Cristo. Churaykunti, lluqsirun, hermanos, pasakun. Hinaspa qunqaymanta, ¿sabes qué ha pasado? Este es el hospital de región, mira, de Huancavelica. Ahí está de emergencia, está llevando. ¿Ah? Kaymi apachkan kay. Chay wawata. Kaymi hospital de Huancavelica. Este es el criatura, mira, en zona de emergencia está, en sala de emergencia está. ¿Ah? ¿Y sabes qué pasó en nombre de sangre de Cristo? Hermanos, hicieron ese joven de cabello rubio, ojos azules, con ropa resplandeciente blanco. Hicieron punkunta, chinkaron, mana kanchu mayman risqan. Pero de un momento viene la enfermera diciendo, ¿sabes, señor? Kay nispa, señor, de una vez firma para que llevas al morgue. Sunquypiqa tukukuchkaniña. Hinantin qunqaymanta chay wawa kawsariramun, hermanos. Ha resucitado esa criatura y ya vive. Kawsanmi pay. Esta es la que él mira, él vive. Kawsachkankunan. Él vive, esa criatura vive. Kawsariramun ima nispa. Quiero pan y agua nispa. Necesito pan y agua, tengo hambre, qaparimun. Ya la enfermera pas imanakun. ¿Sabes? La hermana, la enfermera se empezó a desesperarse. ¿Qué está pasando? Empieza a llamar a sus colegas, a los médicos. ¿Y sabes qué pasó? Los médicos que atendían corrieron, dijeron, ahora qué pasó, Señor, ¿quién eres tú? Si este niño estaba muerto, empezó a revivir. Había un milagro, hermanos. Y los médicos eran gente ateo que no querían a Cristo, al amado Espíritu Santo. Me dice, ¿quién eres tú, Señor Bru? ¿Quién eres tú? Pues si este niño estaba frío, estaba muerto. Y cómo ha resucitado, iba. Pero yo dije, ¿sabes qué? Vino un joven de cabello rubio, con ojos azules, ha puesto su mano en su frente y su pecho y se fue. Debe ser tu colega, Nini. O sea, yo pensé que era un, así un médico. Pero yo le dije, pero acá no hay ni un rubio ni un médico, manam kanchu pip gringo pero mi. Pero ¿sabes qué? De un momento, niwan. No será el ángel de Jehová, uno de los médicos. Tantas veces nosotros hemos rechazado el evangelio. Chayna rimachkante cuando está hablando así, vino con calor sobrenatural a los médicos. En, ¿sabe? Y cuando vino, empezaron a sacar toda su ropa de lo que era vestido blanco, chay pachankuta, hermanos. El Espíritu Santo empezó a bautizar a los médicos, a los cinco médicos, tanto a la enfermera. Empezó a entregar su vida a Cristo. Ahí estaba la gloria de Dios. Y quiero decirte, a ti también te puede pasar en nombre de sangre de Cristo. Aplauda a Cristo en esta hora. Yo sé que tú me estás viendo, joven caballero, que ya, ya no vas tiempo a la iglesia, sigues ahí. ¿Cuánto tiempo que ya no vas? 5 años, 7 años. Regresa a Cristo. El Señor te espera con brazos abiertos. En nombre de sangre de Cristo, no seas terco, rebelde. ¿Sabes qué? Cristo está llorando por ti. Qanrayku Señor waqachkan yawarta. Ama chayna terco, rebelde, kaychu. Chaymi ñuqa Kunan hora Dios man entrega entrega tu vida a Cristo. ¿Y sabes qué? Mana chayllachu pasakun. Chaymanta Señor enviaron huklaw llaqtaman. Enviaramanta, sabes, iman pasakusqa chaypi suyasqa iskaynaka, uyarikuy kayta. Hermano mío, ¿sabes qué estaba pasando? Chay llaqtapi kachkata Espíritu Santo manifestakuykun. Hinaspa niwan kay nispa, hijo, viene pruebas para ti, niwan, tenga cuidado, niwan. Ñuqa humanamente pensarán seguro para chica hapiruwanqa. Imatata ruwasa nispa, pasani pero kayna rupay, hermano. Como este tiempo de verano. Hinante, mi hermanos, richkani zapatopas lluchikuruña chay pampan. Paqpawan wataykuspaña richkani. Rikmana chay obrape por manam cancho ni zapatero no hay. ¿Qué vas a encontrar? Porque en el campo no hay nadie, hermanos, tiene para abajo en nombre sangre de Cristo. Hinantaños casi liune liuchicoro un zapato jala chaquillana porque ya no había con qué porque che papa watas jaipas, hermanos. Ya se ha roto todo ese liuña, hermano, no se puede, ya se ha roto, o sea, no se puede hacer nada, hermanos. Hinante, hermano, kachka machula machu machay. Chaypim iskaynaka suyawasqa chinkarachiwananpaq. Uyarikuy kayta, quiero que tú me escuchas de todos los departamentos. Yo sé que tú me estás escuchando. Cristo vive. Creas o no creas. ¿Por qué te digo? Te voy a dar un texto. Gloria a Dios. Éxodo capítulo 23, versículo 23. Aquí dice el Señor, gloria a Dios, porque aquí mi ángel irá delante de ti y te llevará a la tierra de Amorreo, Eteo, del Fereceo, del Cananeo, del Ebeo, Jebuseo, a los cuales yo haré destruir, dice el Señor. Ahora versículo 20, vamos a ir leer otra vez. Éxodo 23, 20 dice aquí. Aquí yo envío mi ángel delante de ti para que te guarde en el camino y te introduzca en el lugar que yo te he preparado. Amén. ¿Me está escuchando, hermanos? Señor, pones han tumpe, Dios está, si tú eres temeroso, caso hanki, paise angelita puntanta ringa. Él te va a guardar de todo en nombre santo de Cristo. Y así iba, hermano, delante de mí. Che, che, chinaka, mira, eso lo que eran esos pistáculos, chinaka, Juno, ¿sabes qué ha pasado? Chinaka, su hermano Jawaramasja, Carumanta. Y mira, y mi, así en mi costado iba, dice, 6, 6, 12 soldados listos para disparar. Ellos habían visto y se habían asustado diciendo que, oye, ese hombre de dónde trajo, ¿por qué está viniendo con militares? Pero yo estaba yendo en el medio, pero la verdad yo estaba yendo solo, no hay, nadie me acompañaba, porque el ángel de Jehová estaba en mi lado. Son 12 ángeles, y quiero decirte a ti también, el ángel de Jehová te va a acompañar donde que tú vayas, y nadie puede hacerte frente a ti. Joven, caballero, hermano mío, hermana, uyaricúe, Cristo te ama, entrega tu vida a Cristo. ¿Y sabes qué pasó? Estoy pasando ese che mache aguanta pa ukun pasas canchi camino tarik machi coch machile machi cocuchia. Jaguareses paca cursaco che ukun. Se habían escondido, dice. Se habían escondido, ¿sabes? Se habían escondido ahí adentro. Pero cuando estoy pasando por ese hueco, hermano, che, estoy pasando por el camino, mi cuerpo empezó a paralizar medio raro, empezó a engrandecer mi cabeza. Pero ¿sabes qué pasó? En nombre de sangre de Cristo. Ahí estaba el ángel de Jehová acompañándome. Llegué a tal pueblo, che, llaqtama chayruni. Hinante chay nakajuna chay pista pa nisqa. Ahora ¿qué hacemos? Si nada cantes, hermanos, granos hatarikaramusqa desde punta de su cabeza hasta punta de su pie, granos. Total. Hasta su carne también como así, derretiéndose como vela. Gloria a Dios, bendito sea tu nombre, Cristo vive para siempre. Y quiero decirte, ¿cómo llegué a saber? Cuando estoy en ese pueblo llegó ese hombre total, parece un monstruo, mancha cuipaña. Para tener miedo ya llegó, diciendo, dice, una voz decía, corre, vaya a pedir perdón a mi siervo, ¿qué has pensado hacer? Así dice, le había dicho una voz, y vinieron a buscarme, llegó, y la comunidad se amargó, dijo, tú, ¿cómo vas a hacer desaparecer este siervo? Entonces tú eres abejero que para robando animales, dijo. Entonces ahorita se encuentra en penal, en nombre de sangre de Cristo. Es necesario que entregue tu vida a Cristo. Estamos en ti, por eso quiero decirte, donde que si te verdaderamente, si tú buscas a Jehová, a Dios de los cielos, y quiero decirte, el ángel de Jehová te va a acompañar donde que tú vayas. No temas. Y porque dice José 1, le dice, esfuérzate, sé valiente. Jarentucuyá, ama manchacucho, nesunki, wajipani. ¿Por qué temes? ¿A cuánto Dios le está hablando? Hijo, vaya a predicar esto. No quieren ir porque no hay plata. No es necesario, Dios te va a poner, ¿sabes qué? Tu pasaje donde que tú vayas. Su vaya a predicar. Yo sé que el Señor te está hablando en esta hora. Es necesario y que tú te rindas a Cristo. ¿Cuántos obreros que se sienten? Pues conocer tanto teología, tanto, mira, La Biblia pues que es tapa tapa, pero si tú no estás predicando, en nada es lo que has estudiado. Hoy día quiero que tú te rindes. Quiero que te rindes en esta hora. Bendito Dios, amado Espíritu Santo. Tu presencia vive, Señor. ¿Cuántas personas está, Dios mío, en el mundo? Haz volver, amado Espíritu Santo. En esta hora declaro, si tú te encuentras enfermo, quien no tiene sanidad, en esta hora declaro que se sano y se va con dolor de columna. Todo esto suelta, deja libre. Glorifícate en su vida, gloria a Jesús. Amén. Producciones, lluvias de unción y poder, audio y video.